Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorár muntu arekkán hóbor loi aiccí. Tóile añára Rohingya koumor ferecani fottí ekzonottú lagi giyói. Zeén niki mesalor ottót, sóñça hále zodi maa baf mori zagói, maa bafor séna zodi lagile manúic íba din din cúai zagói. Siñor bukót baze hoó, bura buriye siñor bukót baijje fuaibáttu no. Eén hoó. Añáráttu no, ehón fottí ekzonottún age no tákileyó, ehón fottí ekzonottú siñor bukót baijje. Arkanor siñor bukót baijje. Toi yiánolla buli añí areggúa báiye, namman no zanír, tóile areggúa báiye ekkán bidiyó ma hotá hoiyé. Tóile báiyor hotáginore bicí gom laiggé surotorore, añáttuno fúinto mone hoór, onoráreyo fúnaito mone hoór, onorá fottí ekzone fúniba, fúniyore yiánorore mouzu loiyore ibiriti hásil goríba. Ar añára onoráttun yiánomma buzíyore ki gorá foribó de no foribó de, añáráttuno fikir gorá foribó. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Tóile añí deri no goríyore bái óiye ki hoódde, añíyo fúni, onoráyo fúno. Añár dhákottu bái ó táibo, tóile bái báiye ki hoitó saádde, añára ekkána fúni sai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijja cónibar, fozoror baade aijja ekkán bái, zedukkún bái ene ókkol añár kilif yián fúnor, cúndor gorí diyanor sáñte fúniba. Ki Mondu hoó, ki Busidong hoó. Mog bagi ar militeri duníttai miliyóre cúde zulum gorédde hon koumoré, Rohingya koumoré. Ar Mog bagiye ar militeriye óre riport dedde hondilla, añára Rohingyare no marir. Toi Rohingyare maredde yiánor añára sobut diká no farir. Añára Rohingyalla buliyóre thawar félai diyé de, net bon gorí félaiyé de, gura añctho no maicor. Toi Musolmanor torfottún honó ekkán bidiyo no aiyér, Mogor torfottú aiyér. Bangladecóttun Mog zun giyé, hítara thawar gura gura, mani héndilla netor sistem giya asé de, héndilla net loiyóre giyé tara. Ítara hañsé Bangla simor ful ki far, net far. Hítara net no faileyó bidiyo kessú banaiyóre cúndor goríyore, híninore Bangladecót aní editing goríyore cúndor goríyore tarar website or modde tuli der. Añára Musolmanore hára hálir halottún, Cóinge giya Alengor manúic ín beggín zargói de hára hálir fulottún ain cúndor goríyore maiyafuain morotfuain, bolazuri bolazuri añár bonair, añár baini ókkol engori dór, tu bol forer, tor fuaindóre añáre de, añára kulot loiyóre añçer, untú kemra gorer. Te héngori héngori dehái dehái zulum gorar modde, marar modde ín bisai félar. Decór modde zará hóbor no sór, decór bútore telifón no gorór, "Oba, tui keén asós?" Baf hoibólla decór modde baf nai, maa hoibólla maa nai, bái hoibólla bái nai. Ziín niki bidecór modde añárar na manúic asé, biya goríyore fuain suain biyaiyé de. Buzí faijjó né? Óre decór modde egana gucthí asé ki nai, ere cúde añár femili uwa, añí nize solir de. En hoiyóre hodin zindigi gorédde nai. Buzí faijjó né? Útarare hoó zadde. Decór modde tu zará aiccé, decór modde ristadar táigiyé de zará asé, tará ful hóbor lor. Toi decór uore bicí musibot soler. Social media modde mesal dóro Malaysia giyé, Malaysia modde óiye de báiyain ókkol, Rohingya báiyain ókkol bicí asé. Thailand bicí asé. Héndilla Thailand or modde óiye de bicí asé. Héndilla elóm wagera saf elóm foijjó de, onora kessú lekíyore social media r power or zoriya kessú uore tulí faribá de báiyain ókkol asó. Toi añár torfóttun onorár hañsé ekkán dorhásto, zeddúr fare eddúr añárar koumor uore genocide soledde, yiánore mani toraturittún toraturi ekkán ki goró, hókumotor hañsé afil goró. Te hétolla bóliyore zeddúr fare héddúr Rohingyalla ek nombor dua goró, dui nombor modde ziín niki mori zargói, cóhid ói zargói, Allar hañsé to ítara suk dunú háitte mottor jonnotor modé, jonnotor modé tará nazu niyamot. Jonnotor nazu niyamotor modé tará ki ói zargói, mocgul ói zargói. Iín inor hotá añára eri. Alhamdulillah, Allah pak tabarak wa taala taráre betor dorja dibo. Toi ere bútore zun asó, kessú decór hóbor no rakódde báiyain ókkol, decólla bóliyore tuáñra dua goró bas. Decólla bóliyore tuáñra ki goró, dua goró. Ekhalasot niyote. Mani añí buzái hoi no faridde bazi. Hodún hodún mori giyói añára Rohingya koum ókkol. Id bade lotiya. Yar age endage cóhid ói giyé de inor hotá bad do. Id bade zedukkún manúic mori giyé goi, enin mani hon farat hodún moijjé de, haro góror dhakor manúic honnát giyói de, enin hono hísab sára. Hétolla bóliyore mor báiyain ókkol, ó Rohingya báiyain ókkol, ze ze kunat asó, Saudi Arab óiye de báiyain ókkol, Malaysia, Thailand, Pakistan, India, óiye de héndilla India giyé goi de decóttun, ar refugee kemor bútore zará asó, tará beggúnore añár torfóttu ekkán hás gorí onuród, onará zeddúr faro héddúr ekhalasor niyote, أخلص دينك يكفك عمل قليل. Cúñçottu cúñço amol goille Allah pak tabarak wa taala boro boro ajor dibo. Hétolla dilor sáte zodi añára engori át tuli dua gorí noile Allah pak tabarak wa taala añárar dua, onor dua ki goribo, becók kobul goribo. Hétolla bóliyore uggwá Allama Iqbal rahmatullah alaihi formaiyé de, مایوس نہ ہو اہلِ جہاں اپنی خطا سے، مایوس نہ ہو اہلِ جہاں اپنی خطا سے، تقدیر بدلتا نہیں مگر قلبِ دعا سے۔ Ó duniyar manúic ókkol, tuáñra ki noiyó, naumid noiyó, mayus noiyó, ocánti noiyó. Tokdir hóde nan honóto no bodole, Allah zin leké hínin tuáñr uore gótona gótat tákibo. Toi tokdiroré bodoli fare de bóle ekkán ciz, yían óilde honnán, kolbor sáte ziyán dua goríba, yíanor zoriya tuáñr tokdiroré tuñí ki gorí faribá de, bodoli faribá de. Hétolla bóliyore mor báiyaindóre aros gorá zar, zin niki tiañ foicá loi modot gorí no faror, decór hóbor sai no faror, honó rabet nai, honó ekkán mani ki nai, héçiyar loi taalukat nai, nombor nai. Bangladecor modde age Bormar nombor accíl, ehón Bangla nombor ar femilittú nai. Zará hóbor no for eriya, news wagairar modde hóbor for, onará ítararé hát zuri goríyore ki gorídde, dua giya aros gorídde, onará beggún Rohingya koumolla ki goró, dua goró dilor sáte. Toi zará niki decór bútore hóbor sor, onarar halot añí zani. Kiyólla, añí nize yó hóbor sair, añí nize yó daily ki gorír, dua gorír. Allah pak tabarak wa taala añár niyot ehón zendilla asé, mumkin yó añárar koumolla bóliyore héndilla hámica dua goríyore, jane dile mehénnot goríyore, musáda gorí, modot goríyore zaibolla bóliyore toufik kán dan formouk. Cúkuriya báiyain, onará to fúni faijjó. Toi añára Rohingya koumottún zoruliya beci. Ek lombor mazé dua, dui lombor mazé ze zeddúr fari eddúr lekí fari, hoói fari, fottí ekzonottú hók boinna ehón. Kiyólla añárattún iín añárar koumorore añárattú zulum engorí soledde, añárattú hodin kessú kessú sóñço sáñço Allah no sóo de endilla guná hátá óilde óibo, etolla bóli añáráre yián Allaye forikká goredde óibo. Toóu añára Allar hañsé touwár doroza kúla. Touwá gorí añára maf saiyóre, nizoré nize touwá gorí maf saiyóre, añára Allar hañsé foriyad gorí, Allaye añárar hálore, Allaye baade honikiyé gorí nofaré. Allaye sailé añáráre ehón háñca fuçái fare, Allaye sailé añáráre ehón ódode yattún aré beci gorí hañdai fare. Toi yíanolla bóli aññí fottí ek báiyaindóre añár torfóttuno dilottún dua goríbolla aros. Añára Rohingya koumolla. Añára zine niki male modot gorí nofarir, zine niki añára jihad gorí nofarir, zine niki añára siyasot gorí nofarir, íine úde fañs ottó nomásor mazé Allar hañsé dua gorí de, ó Allah, añárar koumor endilla mosibot yíanoré mogferot gorí de. E koumoré e mosibotottú añáráre uddár gorí de. Endilla goríyoré añára fottí ekzone dua gorí. Acá gorí de fottí ekzone buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakíba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bangali báiera, amár ekta news, eta apnara buzar cesta goren. Apnara idaning dektesen, Mayanmar teke zara Mog bahini ase, upozati bahini, tara bar bar, bar bar Bangladece gomon korese, Bangladece asce, border kros hoye. Tader karonta ki? Tader uddecota ki? Bole ze ekhane asle to amra juddote pran bachanor jonno amra ebare asci, ba kono ekta ojuhat dekhaiye tara pore ei je BTR ba pulicer hate tara nirapod esthane thakar pore, pore dece cole jay. Eta noy, eta noy, cúdu karon holo ze tader uddecco holo ektai, amader Teknaf hoite Koksbazar porjonto main road hoite ar ebong border, ei je roadta ase apnar Teknafer road, bútore ar baire, moddókane ekta lomba pahár ase, nijum jongoler. Pahárta emon pahár ze Teknaf hoite Koksbazar porjonto lomba pahár. Tara bar bar cesta gortese paháre dhukar jonno. Tader ekta lokko holo ze cúdu paháre dhukar jonno. Hoito ekhono mone hoy onek ase paháre, karon dirgho somoy ekhan theke lokjon opohoron gorche, tara ei muktipon dabi gorche ebong jaderke opohoron niya jay, tader theke muktipon diye anle, tader theke cuni amra tader poshake, tader ostroy ebong ostro hoite tader culture, tader ekebarei bhinno dhoroner. Karon tara Bangalio na, tara cehara surot dekte upojatir moto. Ei buzai amar mone hoy tara hoito kisu lok ekhane ase, aro sacche ze tara aro kisu lok ekhane jorito korar jonno bar bar ei lokko niye tara Bangladece ase. Idaning aro ei 2024 saler 5 mas ebong 18 tarikhe ratre 83 jon, 83 jon ki, 83 jon Mog bahini Bangladece asce, border kros hoye. Ete tara ar kothao jaite pare nai. Border guard BDR-or kase dhora pore gese. Taderke niye Teknafer Dumdumiya BTR post, check post-or pasapasi ekta Nurhuda namer ekta boro, Nurhudar ekta boro building ase, fañs soi tala building. Okhane dhukai rakse. Tader theke paise ekta ekta tader gun, ostro ebong mobile ebong wireless. Tobe ekta jinis apnara buzar cesta goren, taderke dhorle bole je amra juddo biddosto hoye amra epare asci pran bachanor jonno, e kotha bole tara ekhane koyekdin thakar pore, pore cole jay. Sorkar taderke cukti gore niye jay tader maddhome. Kintu tara sacche, tader lokko holo amader Teknaf hoite Koksbazar porjonto main road hoite ebong purbor dike je road ase, moddhokhane lomba pahar ase, nijum jongole, okhane dhukar jonno aro kotojon ase, tader sathe mil hobar jonno tara khub cesta gori jacche. Tara asce je cudhu ei karone bar bar, bar bar tara ekhane keno asce na hoy, okhane dhukar jonno asce. Bangali bhaiderke ami onurodh gori boltesi, jara prosason asen ba jonogon asen, ekta jinis lokko goren, amader Bangladecor theke onek age ওই বিডিআররা ওকে মায়ানমারে ধরা পড়েছে দু একজন, ওরা নিয়ে তাদেরকে কাঁকড়া দিয়েছে লাগাই, কাঁকড়া দিয়া কামড়াইছে এবং নানান ধরনের নির্যাতন করেছে। তারা যদি এখানে আসলে তারা জামাই বাবুগিরির মতো, জামাইর মতো, দোলার মতো তারা শান্তি ভোগ করে যায়। তার কারণে আমি বলতে চাচ্ছি, আপনারা একটু কাইন্ডলি হুঁশিয়ার হওয়ার দরকার, কারণ তারা চাচ্ছে, বারবার গমন করছে যে শুধু আমাদের এই পাহাড়ের ভিতরে ঢোকার জন্য। এবার জনগণকে এবং প্রশাসনকে এতে অনুরোধ, এটাই বলতে চাচ্ছি যে তারা যেন কোথাও যেন যেতে না পারে, আর বর্ডার থেকে আর যেন আসতে না পারে, এরকম একটা কিছু ব্যবস্থা করার জন্য আমাদের জনগণের মাধ্যমে সরকার প্রতি আমাদের আস্থা আছে, এই কারণে বলে যাচ্ছি। আসসালামু আলাইকুম।